Strágar, ég var að hitta 100 subscribers. Yes. Klappi. Þarna. Hú. Við erum að leina í hagkaup. Það fyndi þetta er. Vlog life. Vlog life, sko. 100 subscribers, motherfucka. Ég var með 5 fyrir 3 viku síðan. Góðan daginn. Velkomin í vlog number fucking 5. Í dag, það föstudagur í dag. Ég er að rappa í Reykjavík. Ég er að fara að vinna núna. Síðan fer ég mögulega ásatíð á FM eftir. Ásatíð afval, Spritzer Clan, Clubbed Up og DJ Sveinbjörn. Ég er í stuði. Herri, ég ætla að... Já, herri. Ég ætla að koma mér út. Þetta var dörstjöfrifinu eftir á að... Ég ætla ekki að nota GoPro-na, ég er komið ógeða í editu þannig í vídeo þannig og þú veist, mér finnst ekki spennandi. Þannig, ég ætla að reyna að blokka 10 minna blokk yfir helgina, svona, bara þú veist. Með þessum síma, bara með síma, skilur við. Ok, hérna, við sjáumst. Slökka mellistingjum eða fjöldtingjum, það sem fólk við kalla þetta svona. Ég skemmt þetta gerast, ég má ekki segja ykkur það, en bara svona, alltaf smá, hvað maður að segja, feeling í svolokki. Nei, ég veit ekki hvað orðið ég er að leita af. En, bíl líka báði minn, eins og þrjár. Þannig, já, það er alltaf skemmt þetta gerast á morgun. Það verður gaman. Hérðu, við sjáumst. Ógeðsveit á þvíðinni. Já. Ég veit að ég er ekki búin að fara fram í nú 2 tíma. Það er sem það opnur klukkan. Og ég hann því, nei. Ég svo ekki það. Ekki mikið. Ekki mikið, það er ekki loftið inni sko. Opna það.
sé hvað þið búinu með það. Hæ, ég kom nú inn í, ég ætla bara að hlóka heim, síminn alveg að degja, hún 5%. Þannig við sjáumst þegar ég komin heim. Halló, ég að fara á ásett því að bara vaffa maður. Ég sé skoðlega, ég að leiðin þannig rána, félag með bíðurritun, hann Hjálmar. Já, það satt Spætsjökla, hann klöpti upp til Sveinbjörn og Magni og einhverjir. Þetta verið styrla, sko, til, ég var til þrjú eitthvað. Þetta er að byrja hlindisliftin, ég hata þessi liftin, alltaf rúkst lengi. En já, herra, já. Og svo, ok, ég sé eitthvað annarkvort á leiðinni eða ég komin að það. Það var skjallið eitthvað? Nei, þú gott að þetta. Við erum komin út, sko. Þetta er að Hjálmar. Við erum að leiðinni síðan, sko. Hæ, og lokkaðar, sko. Ég held þess að maður dáði svefgáls hann er alltaf mjög æstur. Já, ég í miklu stuði, það bara ekki betra, bara gaman. Já, herri, ég fokkis spendur, við sjáumst. Viltu að fara í YouTube eða? Já, YouTube. Ok. Við erum mættir þetta. Fucking yeah! DJ Sveinbjörn, upp á sviði. Sjáðu þetta Sveinbjörn. Viltu segja eitthvað? Nei, góð. En þú? Segja eitthvað? Sprætsjöklan, þeir voru geggjær, klamt að voru búður. Þetta fór geggjær, sko. Hefði, já, ég er að fara í mat til
hérna, ef maður gerist þeim meinar, eftir hljóðan 12, eða klukka síðan ræðin 10. Það er að sjáumst í þér svona meira vaknaðir. Herðu, þetta gerist. Ég glemdi að það var vokla því að ég var óspenntur. Á að geta sýn ykkur. Tilbúin. Búm. Getur með dánarhjól. Já, keftur mér ekki í skipti á endurhjólum með dánarhjóli. En ég ætla að fara að testa þetta núna. Það verður örgulega óslega gaman. Geggjað hjól, ég ætla að fýla það mjög mikið. Og herri. Ég ætla að fara hjóla, við sjáumst. With the boys. Rónið í hjóli. Hæ, Jósef. Hæ. Hæ, Jósef. Fáttum geggjað hjól, sko. Það eru einhverjum endjúl og drast. Ná ekki að gera með hendinni, en ákveð að gera með fætinni. Það er okkur gifla, oh my god. Nei, það er okkur ekki gifla. Já, hún er 16. Hvað er það að gera? Nei, ok, ég ætla að spara pening og ég ætla að... Sko, nákvæmlega, þarna. Svo stoppa, ég ætla að fara að borga þér. Jú, en það nokkuð kostar 299. Eða ónefndið drikkur kostar 299. Akkur, takk þetta upp svo. Því ég er að rokka, sko. Ó. Hólu ekki. Þetta sýnir þetta bara það að þú tussar þetta ekki subscribed. Nei, bubbi. Þetta fróði persónu undanlega um bubbi. Nú má fokka sér. Hvað segir hérna? Nú má fokka sér. Nei. Heyrðu, það var vlog 5 búið. Ég gera 5 vlog og mér líður þess að ég búin að gera miklu fyrir vlog. En, heyrðu, ég er að fara að vinna núna aukavakt eftir. Hún er að fara núna bara. Þetta er smá sýnt. Ég er bara að horfa að kona gott núna. Sjá að þetta er konna gott að henni geggjaðir allar subscribe hjá honum og koma honum upp í 1000 subscribers og komið mér líka 1000 subscribers. Herri, takk fyrir að horfa. Munið að likea, subscribe, bjölluna, kommenta, deila allt. Ég ætla að vera komið 300 subscribers fyrir 4. júní. Ok, herri, við sjáumst. Feel like you gotta be a feel about a wonder. Feel the dirty pull up, beat through the yonder. Find my step to get a missile, I'll see you in surrender.